Дала деллиг бен ниӀмат дац вайгахь. И дерриге ниӀмат, Дала хьуна дина долу дика, и дерриге дика. БӀаьрсело хуьлийла и, мотт лебар хуьлийла и, хьан даг чу диллина долу ийман хуьлийла и, хьан деций-нениций болу безам хуьлийла и, хьан нахаца болу ларам хуьлийла и, ахь ламаз дар хуьлийла и, ахь марха кхабар хуьлийла и, хьайн юткъа елла йолу дог-ойла хуьлийла и, Дела дагавеана хьан бӀаьргара долуш долу хи хуьлийла и. МиллагӀа долу ниӀмат, и ниӀмат ма дац хьуна, Делера доцург ниӀмат дац хьуна. Миллиардами долу адамаш юккъехь Дала хьан жима даг чу ийман диллина хьуна. Дийнахь пхиъ ламаз дайту хьоьга Дала. Маьждиге а верзийна хьо. Дала и ийман даг чу диллар бахьана долуш, хьан деций-нениций лерам бу хьан, йиш-вешица гергарло а ду хьан, бусурба нах безар а ду хьан. Цундела боху Дала: «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьца ма дац цхьаллиг цхьа ниӀмат, Делера доцург. Дерриге ниӀмат, дерриге дика, вайца долу дерриге дика Делера ду хьуна. Цундела боху къудсий хьадисехь Дала: «يا عبادي», хӀай сан лай, боху Дала, шух мел верг меца ма ву. Шух мел верг меца ма ву, боху Дала. Ша вузийна воцург мел верг меца ву. Адам дуздеш верг, адамийн рицкъ луш верг, йиъинчуннах там хуьлуьйтуш верг, йиъинчуннах кхачо хуьлуьйтуш верг АллахӀ Дела ву. Дала деллиг бен рицкъ дац. «يا عبادي», боху Дала, шух мел верг верзина ма ву. Ша духар делла воцург. Дала делла вайн духарш. Духар делла бохург хӀун ду? Кхетамаш кепа-кепара ду кхузахь. Духар делла боху. Уггар хьалха дерзина хир дара вай, сийсаз хир дара вай. Дала шен къинхетамца вай ледарлонаш хьулъеш яцахьара ма дерзина хир дара вай. Дала вай дегӀаца йолу ледарлонаш нахана гергахь хьула а ца еш, нахана гергахь гучуйохуш елхьара ма дерзина хир дара вай. Цу агӀор Дала хьулдина вай. Вай ледарлонаш хьулйина Дала. Вуьшта духар-духарца оьздина вай Дала. Даар Делера ду, могушалла Делера ю. Массо а ниӀмат Делера ду. Делера доцург ниӀмат даа ма дац.